Ацы къуыри республикӕйы скъолатӕ рахызтысты дистанцион хуызы ахуыртӕм. Уымӕн йӕ аххосаг ӕвзӕр эпидемиологон уавӕр. Кӕцыдӕр скъолаты республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы хъӕппӕрисӕй байгом кодтой радхӕссӕг кълӕстӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Прочитай вопрос задачи еще раз. Ныртӕккӕ райдиан кълӕсты ахуыртӕ ахӕм хуызы цӕуынц: иутӕ зонындзинӕдтӕ исынц дистанцион хуызы, иннӕтӕ та комкоммӕ. Скъоладзауты ӕхсӕн сӕ ныййарджытӕ ахсджиаг къабӕзты кӕмӕн фыдӕбон кӕнынц ӕмӕ дӕрддзӕф хуызы куыстмӕ рахизын сӕ бон кӕмӕн нӕу, уыдон. Сӕ сывӕллӕтты рарвитынц скъоламӕ радхӕссӕг къордтӕм. Ваня, пожалуйста, дальше. Уӕлӕмхасӕн къордты архайд бирӕты къух фӕрогдӕр кодта, рауад хъӕугӕ ӕмӕ пайда. Родители, которые Ныййарджытӕ дӕр мах пайдайӕн кусынц, хорздзинад кӕнынц ӕппӕт республикӕйӕн дӕр. Раст нӕ дӕн? Уӕдӕ мах дӕр афтӕ кӕнӕм хорздзинад. Онлайн хуызы ахуыртыл скъоладзаутӕ дӕр ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр фӕцалх сты. Ацы хъуыддаджы уӕлдай бӕрнон хӕстӕ ӕвӕрд ис рауагъдонтыл. Уыдон ӕрвылбон ахуыртӕй уӕлдай ма сӕхи цӕттӕ кӕнынц иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнмӕ. Так как это 11 класс, конечно. Иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, разӕнгарддӕр сты, уымӕ гӕсгӕ сӕрӕн сты дистанцион ахуырты дӕр. Бирӕ зын фарстатӕ ис ӕмӕ хъӕуы бацархайын, цӕмӕй сӕ ахӕм хуызы дӕр бамбарой. Скъола «Диалог»-ы ахуыр кӕны 1000 скъоладзауӕй фылдӕр, сӕ фылдӕр райдиан кълӕсты ахуырдзаутӕ. Уыдонӕн ам сарӕзтой авд радхӕссӕг къорды, иннӕтӕ та ахуыр кӕнынц дистанцион хуызы. Мы все понимаем, что прежде всего здоровье. Иууылдӕр ӕмбарӕм, ӕнӕниздзинад сӕйрагдӕр кӕй у, уыимӕ баст домӕнтӕм бӕрнон цӕстӕй кӕсӕм, ныр цы ахуыртӕ ӕххӕст кӕнӕм, уыдонӕй хъӕуы куыд хуыздӕрӕй спайда кӕнын. Радхӕссӕг къордтӕ фӕзындысты республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Ахӕм хуызы ахуыртӕ цӕудзысты рӕстӕгмӕ. Дыууын фӕндзӕм январы сӕ снысан кодтой ӕвзӕр эпидемиологон уавӕры тыххӕй. Мы провели в первый же день опрос по потребности, кому из родителей необходимы эти группы. Сначала, конечно же, мы волновались, что многие родители предпочтут привести своих детей, но учитывая эпидситуацию и как она ухудшается, мы провели достаточно большую разъяснительную работу. Ахӕм хуызы ахуыртӕ уал ахӕсдзысты дыууын фарӕстӕм январы онг, уӕдмӕ та уал скъоладзаутӕ зонындзинӕдты ӕрфытӕ ӕнкъардзысты онлайн хуызы. Гӕззаты Зӕринӕ, Плиты Хетӕг, Игорь Войцеховский, Ирыстон хабӕртты.